Akarura kakaba karya ka town council ya Chegegwa kaba kinamani minji munonga aho entebe esimbirweho abantu babiri abarimu Musaswa Ibortaji na Robert Kusemera. Koma beitu koma kumlembe abantu mbakoma kwa saidi mbaju zona mbaija mbayirundamu so koma kuno kumlembe okutera akaruru nkaburijo kwaba kuryo ko kushoma amazino mu register kandi haba hatariho umuntu wena owabana yikirizibwa katera atari mu register. Musinguzi brothers, Musinguzi Christopher, Musinguzi brothers, Musobazi Musoke hanyuma kumaise kagaruka kabere musuma bona somero register bene bagonza bataba agency babona nomu yarugama asemerino kandi krize ngo nyakusingira basingira bwa nyuma yo kutera akaroro aba abantu batekateka ku bana bo basinga batandikiraho kujaguza kwetorore town yone ya Chegegwa. Tunisimba abantu bakegwa town council barugereba abananyo side yange kandi basobora kunkoma mu bwingi muno nimba simba ate no garukira kandi nimba manyisanti ninja kuba nenywe mu buri nsonga yenu kandi no kwera tankomere twije kubahamo no bukirabe ngo buroro bwaba buryo bwihorere konka abantu bacererwa kwikomyanya eyo kuteraho kandi ababutera nabo baba barabace ahandi okutera karuru omu district ya Ryantonde kwaba kutari mu digito nke ya burijo kandi harebuka abantu bace omyanya yo kuteraho ahabwa town council mpango ya Ryantonde twahiko myanya mu cyabakuza kijukizo kochi na Kariro ward konka abantu twashanga bino muhimbo nkoko bururu bwizere no baho yamanyi nga buli omwamuwulira tulinonye wano weriba weriri ayimbire weriba teririwo ngenda kusaba mu bulambulu kupofulumo koleki ogende akalulu bajja kajumbira okusinziira tanga odoyirwala ngati akalulu katandika sawa mukaga abantu bali mu nteekateeka eyo nayo naje tuyise jenvudde jempise mabegeyo bantu bali mu nteekateeka betegekera kujja kulonda bamwe mbesimbire ahabwa chairman w'entebe ya kashatu omu town council nkore ya Ryantonde barimu Dagaras Makumbi, Johnny Mutebi, Methodius Oyesigire, Christian Wagaba na Mustafa Karore otwire mu ntebe eji abantu kuba ntino banzikiririzamu mu byenkola mbadde speaker emyaka ena sofa ebintu byenkoze mu kitundu kyaffe abantu basobodde okulabika ne bagamba nti tumusiime kuluna ayitewo nga alya n'opposite ku kifo kino ekya ward mbebaza okutane simba kubambi mwebale nnyo mwebale ddala kumpa akalulu nze mukadde akiikirira abakadde bonna b'etown council mwebale nnyo mpiseewo nga tiwali aneesimbyeko ate obwire obwo baliyo batandika okubala konka results zibasa kulenkanya kale ab'okugerera embeera mukiyabeere aho twaza kukorra amakuraga baba bakirinzira obururu okuruga mu magomborra gandi mukaga na town council ibiri okurangirira omusinguzi gasha kwa Philip Murangira na Sande K William.